tere kõigile ka minu poolt , aitäh selle sissejuhatuse eest , mina olen Kristi Mikiver , tulen Haridus- ja Teadusministeeriumist , olen õpetajaosakonna juhataja . ja üks teemadest , mis minu portfelli kuulub , on siis ka õpetajate täiendusõpe , lisaks nendele muudele väga põnevatele teemadele , mida te siin juba parasjagu olete kuulnud , eesotsas palgaga , õpetajate tööaja ja teiste selliste päevakajaliste küsimustega . aga täna siin teie ees seistes ma kõigepealt mõne sellise termini seletaks lahti , mida ma kasutan . kõigepealt ma ei räägi siis koolist , vaid organisatsioonist ja ärge siis tõmmake selle organisatsiooni mõiste ja ja äri vahele võrdusjoont , vaid et lihtsalt sellepärast , et kuna meil on ka täna siin saalis nii koolieelseid lasteasutusi , kutsekoole , üldhariduskoole , et keegi ei tunneks ennast kõrvalejäetuna , seetõttu siis organisatsioon kui selline kõiki üh- , üheselt käsitlev mõiste . aga organisatsioon ei ole ainus asi , millest ma rääkida tahan , ma hea meelega täna peatuks oma sellises lühikeses ettekandes , sellel , mis siis on üks väga tähtis komponent , inimvara . Te kõik olete kindlasti kuulnud sellist väljendit , et inimesed on meie kõige suurem vara . ja tõenäoliselt mitte ainult üks kord , vaid et korduvalt . ja aeg-ajalt võib-olla mõtled ka kerge irooniaga , et noh , ja kuidas te siis oma varadega ümber käite , kas teil on selleks strateegia , olete te sama usinasti investeerimas ja sama teadlikult nii nagu oma küttesüsteemidesse , oma IT-taristusse , ehk et seesama , mida eelnevad esitlejad just näitasid , kuhu meie raha läheb . kas see läheb inimestesse või läheb ta siis betooni . aga miks siis pigem selline varade käsitlus ja mitte ressursist rääkimine , sest et iseenesest on varade juhtimise ja ressursi juhtimise vahel ikkagi oluline mõttevahe . et kui me räägime varadest , siis me räägime sellest , et kuidas me neid väärindame , kuidas teeme varasid paremaks , kuidas me nende väärtust kasvatame . ja see on see , mis siis on varadele iseloomulik , samas kui , kui me räägime ressursist , siis ressurss on midagi , mida me kasutame ära , kasutatakse lõpuni . ja kindlasti siis ei ole see midagi , mida me tahaksime teha oma inimestega meie haridussüsteemis , vaid et pigem just nende väärtust kasvatada . Siia võib-olla sobibki hästi üks mõte , selline näide siis nii ühest kahe juhi omavahelisest vestlusest , kellest üks oli siis tegevdirektor ja teine oli finantsjuht ja , ja investeeringutest käis jutt , jõuti inimesteni ja see finantsjuht siis ütleb tegevjuhile , et kuule , me siin päris palju investeerime oma inimestesse , aga mõtle , mis saab , kui nad ühel pool ära lähevad , et me oleme kogu sellest rahast ilma . mille peale tegevjuht ütles , et aga mõtle teistpidi . mõtle , kui me neist ei, ei investeeri ja nad meile jäävad ehk et ma loodan ka , et meie haridussüsteemis on järjest rohkem neid haridusjuhte , kes mõtlevad nii , nagu see tegevjuht . et see , mida me oma inimestele investeerime , tuleb meile kordades tagasi ja, . ja mida veel vara te- va , tehakse ? varadel ei lasta niisama seista , ja see on ka midagi , mis kindlasti iseloomustab õppimist ja arengut . siin esimeses ettekandes ka me kuulsime professionaalse arengu laiemast käsitlusest , ehk seesama , et sul ei lasta niisama seista . Sa ise ei lase endal tal niisama seista ja sinu juht ei lase ka sinul niisama seista . vaid et ta otsib välja selle parima ja rakendab seda . sest et teine varadele iseloomulik käsitlus on see , et nad pannakse endale heaks tööle . organisatsioon paneb nad enda heaks tööle , ja sa ise kui enda varaomanik , iseenda omanik , paned ennast enda heaks tööle . ja sellel ongi täiendusõppel väga suur roll , sest et see on võimalus olla sul kogu aeg värske , kogu aeg oma parima teadmist edasi anda oma õppealastele . ja omanikuks olemine kindlasti on üks mõte ka karjääriredelilt , siin meil oli jutt juba kompetents , kutsestandarditest , mis on meie kompetentsipõhised , siin kutsestandarditest ei saa mööda ka täiendusõppest rääkides , sest see tegelikkuses on ju täiendusõppe baas , mille peale on siis kogu meie täiendusõpe üles ehitatud , nende kompetentsid ja kirjeldustest lähtuvalt , et mis on siis need oskused , teadmised , hoiakud , väärtused , mida meie õpetajad endas kandma peaksid . aga karjäärimudelid täna ja õppimine on kindlasti hoopis teistsugune , kui see oli mõnda aega tagasi . Kui Kristi just rääkis sellest , et kuidas tema saab nagu kaebuseid õppi, õppijatelt , kes peavad liiga palju õppima , siis mina kuulen aeg-ajalt ikka seda muret , et õpetajatel ei ole karjäärisüsteemi . et ei ole neid karjääriastmeid , mis kunagi olid seadusega pandud ja , ja see igatsust nende järgi elab nagu edasi . aga needsamad kutsestandardid ongi see mudel , uus mudel , mille alusel oma see nii-öelda professionaalse arengukarjäär ja ametialane karjäär siis üles ehitada . ja siin on need vabadused siis igal ühel inimesel endal , sest et karjääri all mõistetakse järjest vähem sellist nii-öelda organisatsiooni redelit pidi ülesronimist mööda karjääriastmeid , va- , ja rohkem ikkagi seda , kuidas sa ise ennast positsioneerid , mis on need teemad , mis on sulle südamelähedased , mida sa edasi arendad , kust sa tahad saada tipuks , kust sa võid jääda nii-öelda keskpäraseks , nii et , et selline võib-olla siis ka üks märksõna juurde on siis selline tööõnn . kui uus karjäär . ja siin kindlasti on sellel samal täiendusõppel väga suur roll . Ja sest et see täiendusõpe saab lähtuda ka sinu enda huvidest , nii palju , kui see on siis nii-öelda korrelatsioonis või paralleelselt liikumas sinu organisatsiooni vajadustega , sest et organisatsiooni vajadusi siiski ei saa kõrvale panna , niikaua kui on organisatsioon , kes sinu täiendusõppe kinni maksab aga enda panus kindla- , on , on ikkagi oluline . nüüd ka mina ei saa mööda sellest teemast , mida eelkõnelejad on juba natukene puudutanud , ehk et kui me räägime siis oma sellisest inimvarast , kas me peame siis rääkima vanapärast . et äh, võib-olla siis kasutaks sõna vintage , kui see on selline , mis on nii-öelda popp ja , ja kaasaegne . sest et mis teha , me tõesti oleme kõrge keskmise vanusega riik , mitte ainult õpetajaskonnas , vaid riigina tervikuna nii et , et me ei saa ka oodata , et meie õpetajaskond oleks kuidagi oluliselt noorem , kui meie tegelikus ühiskonnas samamoodi noorte osakaal väheneb . nii et , et iseenesest vaadates nüüd neid rahvastikuprognoose ja kõik , kes te olete nüüd vaadanud neid püramiide , mida on Statistikaamet joonistanud , kas siis võtta stsenaarium , mille alusel nii-öelda on siis võetud selline , kus samad trendid , mis siiamaani on olnud jätkuvad nii sündimuses kui suremuses , või siis võtta sinna kõrvale stsenaarium , mis arvestab ka sisse- ja väljarännet mingil määral , siis ma ütlen , et meil täna on väga hästi , et me peame natukene oma nii-öelda selliseid hinnanguid olukorrale korrigeerima , sest ma ei räägi siin mingisugusest kaugest tulevikust , mis võib-olla tabab meid siin viiekümne aasta pärast , vaid suhteliselt lühikesest perioodist , see on kümme , viisteist aastat . Need numbrid näitavad või need prognoosid näitavad , et meil kakskümmend , kakskümmend viis , ehk siis kaks tuhat kakskümmend viis aastal , on kahekümne ja , kuni kahekümne nelja aastaseid noori ligikaudu kuusteist ja poolt , tuhat vähem , kui neid on täna . aga kust siis tulevad need õpetajaks õppijad ? Nemad tulevadki sellest samast äh, seltskonnast . kui , või kes siis võiksid juba õpetajaks õppida selles vanuses . nii et äh, ei ole väga äh, rõõmustav . või siis äh, noored õpetajad alla kolmekümne . kakskümmend , kakskümmend viis on meil vanusegrupp kakskümmend viis kuni kakskümmend üheksa oluliselt väiksem ja mitte nii vähe väiksem kui see eelmine van- , vanusegrupp , vaid topelt ja natuke rohkem . ehk et nelikümmend viis pool tuhat inimest vähem . et , et nende numbrite valguses tuleb meil kohanduda . tuleb kohanduda sellega , et , et me peamegi kauem töötama , nii nagu juba siin lava pealt ka kõlas , et seitsmekümneselt võib-olla saab pensionile , aga mis tähendab seda , et kui me praegu ütleme , et meie keskmine vanus nelikümmend , ligi nelikümmend seitse aastat on kõrge , siis edaspidi me tuletame meelde , kuidas me selle peale , millised ajad meil olid ja kui hästi oli , nii et et selline õppimine , täiendusõpe saab järjest olulisemaks ning seetõttu on hästi tähtis see , kuidas me ise kohandume , millised on meie õpioskused , kuidas me oma õpioskuseid kujundame , kui teadlikult me suudame kujundada oma õpiteed , et need oskused õpetajana ja ka kõikides teistes ametites , ka koolijuhtidena , muutuvad järjest olulisemaks . ja mm, mida õppida , see on meil kin- , kirjas siis kutsestandardites ja kus seda teha , on siis , selleks on meil kompetentsikeskused Tartu ja Tallinna Ülikooli juures . ehk et need keskused on peamised partnerid siis nii õpetajatele kui koolijuhtidele oma täiendusõppe tee läbimisel , kuhu siis pöörduda nii erinevate kursuste , sooviga , erinevate arenguvajaduste sooviga , erinevate siis koostööettepanekutega , nii et Tallinna ja Tartu Ülikooli kompetentsikeskused ootavad teid . ja meie kompetentsipõhised kutsestandardid on väga hea sisend teadlikumaks täiendusõppeks , sest kui sa sellesama nii-öelda kompetentsikirjelduse keerad teistpidi , siis sa sealt saadki oma õpiväljundid . ehk et kursuseid valides peaksid sa väga selgelt vaatama kursuse õpiväljundeid või mõne teise siis täiendusõppe õppevormi õpiväljundeid . et kas need õpiväljundid ja see kompetentsi kirjeldus lähevad omavahel kokku . ja kui ei lähe , siis ära mine sinna sest et kui sa lähed , siis nad teevad selliseid asju edasi ja pakuvad . aga kui , see on just see , et sa ise pead suutma hinnata enda vajadusi väga selgelt . sest et see , tasuta asju ju ei ole . igal asjal on omamoodi siis kulu ja ühte või teist kulu tehes peab mõtlema , mis on see alternatiiv . alternatiivkulu mõte , ehk et kui ma investeerin oma aja ühele täiendusõppe sündmusele , mis on see parim asi , mis mul jääb seetõttu tegemata ? näiteks ka see tä- , tänane kogu , kokkusaamine siin . ehk et see on päris suur investeering . et kui te nüüd mõtlete igaüks korraks selle peale , mis teil jääb nagu tegemata , kes selle kinni maksab , et siis iga kord mingit sündmust valides , kuhu minna , tuleks see nii-öelda rehkendus oma peas , alternatiivkulu väljaarvutamine ära teha . ja see võib-olla siis paneb ka selle mõtte meile pähe , mis siis , mis siis see kvaliteet on , mida me ootame . ehk et selle kvaliteedi nõudlikkus tuleks selgemini päevakorda mul on väga hea meel , et me räägime täna täiendusõppest ja mitte täienduskoolitusest üksnes , sest täiendusõpe on oluliselt laiem mõiste ja koolitus üks nendest vormidest selle õppe sees . ja selline täiendusõpe mõttes märksõnad , mida kasutatakse , on tegelikult ju samad , mida kasutate ka teie , kui kui te lähete ja mõtlete selle peale või räägite sellest , mis siis on nii-öelda tänapäevane õpikäsitus , mida õppijalt oodatakse , needsamad äh, ootused , mis on teil siis oma õppijatele , on tei- , võiksid olla ka teil õppijatena nende suhtes , kes teid koolitavad . ja märksõnad siis mõned olen ma siia ka pannud , ehk et seesama õppijale keskendumine , et see kindlasti võiks olla üks , mida siis nii-öelda tarbija poole pealt selgemini väljendada . selline noh, uudishimu , kindlasti uue , kõige uue vastu , mis on , sest keskkond meie ümber ju muutub ja tulemustele orienteeritud , ehk mis on see kasu , mis ma sellest saan ? ja kasu ehk et kuidas ma seda rakendan , mis mina sellest saan , mis saab organisatsioon , mis saavad teised õppijad , kuidas ma seda jagan oma kolleegidega , siinsama viidatud talise uuring , kust tuleb välja , et meie õpetajate nii-öelda professionaalsusindeks on väga kõrge , meie õpetajatel väga suur nii-öelda siis vabadus ise otsustada , aga see , mis komponent sellest professionaalsuse indeksist välja tuli , oli meil madalam kui teistel , oli koostöö ja koos õppimine , ehk et siis see kindlasti , erinevad võrgustikud , erinevad teised koosõppe vormid , ühise õppimise vormid võiksid olla need , mida siis järjest rohkem ka kasutatakse . ehk et selline äh, nii-öelda etteantud rangete spiirides olevad koolitused tõenäoliselt võiksid asenduda järjest enam sellise koostöös disainitud õppega , kus siis õppijatel endal on aktiivne roll selle sisu ja vormi kujundamises . ja see enda õpitu kujundamine kindlasti teeb meid ka rohkem vastutajaks selle eest , mida me siis , kuidas me oma aega kulutame , kuidas me seda , mida me sealt saame , hiljem rakendame teine suund , mis võiks olla täiendusõppes , kui oli küsimus , et mis ja kas võiks muutuda , siis on selline organisatsioonipõhisus , ehk et rohkem õpet toimaks siis organisatsioonis koha peal , seesama soodustaks siis ka sel- , ühist õppimist , ühiste väärtuste arusaamade kujundamist ja jagamist , ning parandaks nii töökeskkonda kui siis tõstaks ka sedasama tööõnne . aga kui siin koostööst rääkida , siis jällegi need vormid võib-olla on meil seni olnud ka suhteliselt ühekülgsed , ka meie võrgustikud on peamiselt ju nii-öelda ainepõhised kogunemise kohad ja vähem neid , kus siis on sellist erinevate valdkondade inimeste kokkusaamist ja koosõppimist . sest et kui ühed ja samad inimesed käivad koos ühelt ja samadel eesmärkidel ühelt ja samal ajal , järjest aastast aastasse , siis väga palju sealt sellisest innovatsiooni tulemas ei ole . nii et sellist värskust oma võrgustikesse tuua ka selle läbi , et kutsuda sinna teiste võrgustike inimesi , on õppimise jaoks vägagi vajalik ja kasulik . nüüd mis veel tahaks selle õppimise kohta ju öelda , see omanikutunne oleks võib-olla see üks märksõna , mille ma tahaksid , et täna kaasa võtaksite . nüüd ma paluks korraks , ma jätsin sinna ühed kollased lipikud , et need jagatakse teile niimoodi siit laiali , et te saaksite sinna peale kirjutada siis oma ettepanekud , mida võiks täiendusõppes muuta , et mul oleks ka mingi kasu ja õppimiskoht selles tänases siin . et nii-öelda see alternatiivkulu siia tulekuga saaks ka minu jaoks nagu positiivse lõpptulemuse . et , et kirjutage siis nendele kollastele sedelitele , mis on need , mida mõtted , mis teil on just sellesama täiendusõppe muutmise vajaduse kohta . ja ma hiljem siis korjan need kokku ja , ja saame teha selle süsteemi üheskoos paremaks . aga varaomanikuna , ehk et siis sama omanikutunde juurde tagasi tulles , on minu kohustus hoida ennast värskena . mina ise vastutan oma õppimise eest , mina ise juhin oma õppimist , ja hoian selle läbi ka enda väärtust nii tööturul kui siis laiemas vaates . sest töö on valik , me ise oleme selle ameti endale valinud , see on midagi , mida me tahame teha , ja töö ei ole tupik . nii et see on valik , mitte tupik . ja täiendusõpe on võimalus saada selles , mille sa oled endale valinud , paremaks ja samas on see ju ausalt öeldes ka tee tupikust välja , kui sa oled tupikus , siis õpi neid asju , mis sind sellest ametist välja viivad . ja saad selle läbi ka endale suurema tööõnne . ning aga selleks on tähtis , et analüüs oleks paigas . ehk et sa oleksid endast teadlik , sul oleks võimalus nii-öelda siis millegi vastu võrrelda oma tänaseid teadmisi ja siin tuleb jälle mängu seesama kutsestandard , mis on hea baas võrdlemaks siis enda sellist positsiooni ja seda , kuhu suunas edasi liikuda . see eeldab , et meie organisatsioonides on paigas organisatsiooni enesehindamine , ehk et selline organisatsiooni enda pidev soov teha oma keskkonda paremaks , ja teiselt poolt ka tagasiside andmise süsteemid ko- , meie organisatsioonides . ehk et kuidas ma ise küsin tagasisidet , kuidas mulle antakse tagasisidet ja mis sellega pihta hakatakse . et see tagasiside andmise kultuur ja selle sidumine siis ka sellega , mis , mis see lõpptulem võiks olla , on kindlasti tähtis nüüd . nüüd kas siis meie täiendusõppes peaks midagi muutuma , selle kohta ma ütleksin jah , sest et keskkond ju muutub . me ise saame targemaks , meie soovid teisenevad , et see on loomulik , loomulikult meie täiendusõpe muutub . ka mis peaks vaja siis muutuma , on minu arvates see , et me peaksime minema vajaduspõhisemaks , ehk et jällegi seesama , et mida teadlikum ma olen oma nii-öelda arenguvajadustest , seda paremini saab ka oskama küsida endale sobilikku koolitust ja seda paremini saab ka mulle seda pakkuda kõrvalt , kui on olemas tagasisidemehhanismid . sest et selle nii-öelda vajaduspõhisusega meie enda valikud muutuvad targemaks ja targad valikud on alati head vastutustunnet , ehk et siis vastutustundlikumaks võiksime samuti muutuda ja ühelt poolt siis seesama tagasiside andmine ja teiselt poolt nõudlikkus . ehk et nõud- , alustan siis nõudlikkusest , nõudlikkust nendesamade õpiväljund- , lubatud õpiväljundite kohta . et kui te ikkagi lähete mõnele täiendusõppe sündmusele ja te mingi hetk tunnete , et et te ei saa seda , mida te tulite küsi- , saama , siis on nii-öelda see kohu , nõudlikkuse kohustus teie enda õlgadel ja , ja anda see tagasiside . nii siis tellijale , korraldajale , kuigi siis läbiviijale . ja , ja selle , see on võib-olla see koht , mis , kus meil on arenguruumi , et see nii-öelda vastutustundlikkus ühelt poolt ja need samad mõtted olekski siis see koht , mille pealt ma nüüd ootan , et et teie edasi mõtlete ja olete kirja pannud ja saadate siis oma need kollased postitid sinna esimestesse ridadesse tagasi , sealt tagantpoolt ettepoole , ja mina siis , kui ma lähe , kui me läheme lõunapausile , tulen korjan nad kokku . aga siinkohal ma lõpetaks ütlen teile veel kord suur tänu ja jään siis ootama teie tagasisidet nendelt kollastelt lehtedelt ja teeme siis seda täiendusõppesüsteemi vastutustundlikult vajaduspõhisemaks , nii et aitäh ! et aitäh Kristile , ja kas meil on saalis äkki küsimusi , et andke käega märku , ma toon mikrofoni , et oluline on , et te mikrofoni räägite , et meil on veebikuulajad ka , et nad muidu ei , ei kuule . et äkki on , on mõni mõte , kommentaar , küsimus ? ei ole . et , et ma küsin ise , et just , et kui vaadatagi seda , seda täienduskoolituste poolt , ja ma panen ennast siis õpetaja kingadesse , kus , kus tegelikult nagu te välja tõite , et , et meil on olemas see väga rikkalik kogemuste pagas , mida jagada kolleegidega , aga me justkui teeme seda vähe , seda võiks olla rohkem . et siis tekibki minul õpetajana see küsimus , et kes peaks looma selle aja ja koha , et , et see ei toimu ju õhinapõhiselt selles mõttes , et mul on koolipäev planeeritud tundidega ja kui ma tahaksin oma kolleegidega teha koostööd , et millal see peaks toimuma , kas minu uneaja arvelt või millal ja , ja kes on see inimene , kes mulle selle koha ja aja loob ? ma alustan siis sellest viimases küsimusest , et kes on see inimene , kes selle koha ja aja loob , ühelt poolt sa oled kindlasti sina ise , kes selle nii-öelda aja ja koha loob selleks , et oma kolleegidega koostööd tehes , teha , aga see on väga palju kinni siiski töökorralduses . ja kas seda teha nagu une ajalt , kindlasti mitte , õpetaja tööaeg on kolmkümmend viis tundi nädalas , eks , ja see tähendab seda , et me peame seda tööaega kasutama targalt , meie tööaeg on üks lühemaid võrreldes teiste riikidega , ja selle tööaja sees nende sama koostöökohtade leidmine või koostööks aja leidmine on kindlasti väljakutse . väljakutse nii õpetajale endale kui väljakutse ka koolijuhile , kes tõenäoliselt isegi sooviks seda nii-öelda võimaldada . aga meil on olemas koole , kes on nüüd praktiseerinud sellist töökorraldust , kus teatud hetkedel päeva , nii-öelda päeva keskel on võetud siis aeg , mis on kõikidele õpetajatele siis nii-öelda koosolemise aeg , mille käigus siis ka mitte ainult ei vahendata informatsiooni puudunud õpilaste ja muude see , selliste päevakajaliste asjade kohta , vaid et kasutatakse seda ka kiirelt selliste ülevaadete andmisteks , et mis on , keegi on kuskilt on kuulnud , kuhu on midagi uut materjali üles pandud , nii et et see on töökorralduse küsimus ja kindlasti õpetajad ise saavad oma koolijuhti sellega aidata , kui nad pakuvad välja neid kohti , kus , mille arvelt ja kuskohast . ja praegu meil on , ma arvan , et siin saalis on ka päris mitu inimest , kes ehk on vastanud sellele küsitlusele , mis meil oli õpetajate tööaja kasutamise praktikate kohta , kus täpselt sama küsimus oli sees ja nüüd oktoobri lõpus me saame selle lõpparuande , ja see kindlasti on meile väga hea sisend ka selleks , et teha koolidele soovitusi töö, oma töökorralduse puhul . selge , aitäh põhjaliku vastuse eest .